Tapi ni kaduk awe apang sita cetke wa F kardong pajirik lo kardong. Pini nilitum dak hamren sound hat along pen recording nilitum aluna kimi kachong hong pu recording tangsi pini nilitum paklang ponik long lo masinang nilitum a YouTube a channel along sita tek ponik long po bar jupon iklong po lasi nilitum a YouTube channel along damra nang litum ang subscribe bunta lapen ke like comment sita nang pidun pen nilitum apan nang support dun ita ni nang lipini puglang lapen nilista kadowe phanda chuning re iklo athema bangso lun kapaman mate kapaplang lake joy ke bu an ke chipun ede po athema niltum chipiduk pik anlo ladak studio along la ahem phu lapen nilitum bahini pusita lasi overall kadowe phan pusita bangso ka chipiduk along ale ke doji mate nanga cherap nanga chitodun ke dui phan se chuning re par pik lo lasi kadogo be phanta ning thelo nilitum alun jong se jumesen lape ning dok putang te nilitum nang support on itha lapen nang support on lake nilitum phan likes comment lapen nang subscribe dun itha kardom